Громадські організації, що спостерігають за президентською виборчою кампанією, розповіли про порушення штабами кандидатів у перший місяць перегонів. Найбільш поширеним типом порушення за цей період стало поширення кандидатами агітаційної продукції без зазначення вихідних даних, передбачених законодавством країни. Цією нормою нехтують майже всі фаворити перегонів, навіть ті, хто ще не зареєструвався для участі у виборах 31 березня. Наблюдатели также фиксировали и агитацию уже зарегистрированными кандидатами до момента открытия кандидатами счетов избирательных фондов. То есть, опять же, чтобы финансировать агитацию, кандидаты должны открыть счета своих избирательных фондов в банковских учреждениях. И, соответственно, до открытия счетов в банковских учреждениях, по сути, возникает сложность в финансирование в законном русле изготовления избирательной продукции. Також спостерігачі фіксували велику кількість заходів, які містили використання адміністративного ресурсу на користь чинного президента. Йдеться про програми, що фінансуються за кошти обласного бюджету та є урядовими ініціативами. Наиболее ярким случаем здесь является работа так называемого проекта мобильных поликлиник. Сам транспорт амбулатории, который осуществляет такие визиты, оформлен в символике партии «Блок Петра Порошенко». На таких визитах жителям Одесской области раздаются листовки, оформленные в символике партии «Блок Петра Порошенко», которые рассказывают о конкретно данной инициативе. И в листовках также упоминается, что это является именно инициативой президента.